Nyob zoo rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws no, kuv yog Doctor Sib Aim, kuv rov qab tuaj lawm nawb. Kuv yuav tuaj tham ib qho top show txog uas tso tawm Facebook Hmoob Qas Ntes tau ib co me nyuam Nplog tub sab nyiag mus tau. Kuv yuav tham me ntsis txog ntawm cov tub ceev xwm Nplog no. Nej seb, tus tub ceev xwm no hnav ris tsho hnub qub daj rhuv, tsis muaj yaj phom xib, kwv rab niag av kav qub qub no ncig kom hem pej xeem ntshai xwb. Nej ntsia cov tub ceev xwm nyob Nplog teb na, siv hwj chim loj npaum no ho, tsuas yog khav theeb khav txiv zoo ib yam cov niag Laus tias, khav khav siv cov qub riam qub phom, phom pog phom yawg no coj los hem pej xeem kom ntshai li ho cov kwv tij. Nej ntsia mas, tam sim no nej pom cov tub ceev xwm sawv tib co me zoo zoo nraug rau cov neb cab uas nyob nram kev kuv khaub pim yuav npaj mus muag cev ntawm no. Nej pom cov duab Hmoob mus txhom, Hmoob mas coob tsis coob pais txhom tau ob tug me nyuam Nplog tub sab mas tiag tiag txoj hauj lwm yog nom tswv Nplog liab lawm, tab sis yog pej xeem pais ntes. Ces tub ceev xwm twb tsis xav ntes na, mas nqa lub niag khawb tes tuaj xov. Ces cov me nyuam Nplog no lawv twb teem lub sij hawm kom niam txiv tuaj lawv tsis quav ntsej. Kuv ntseeg tias cov me nyuam Hmoob, cov me nyuam Nplog no, cov tub ceev xwm Nplog no lawv coj pais, lawv muab tso pais lawm. Zoo no nej sim saib peb cov tub ceev xwm Amelikas no, lawv coj txawv ces tub ceev xwm nyob teb chaws Nplog, lawv txhua tus nyias nrhiav nyias hauj lwm, nyias nrhiav nyias case pais ntes tub sab muag yeeb muag tshuaj, ua niam ntiav, ua tej yam uas txhaum kev txhaum cai zoo li no na, peb cov tub ceev xwm Hmoob na. Mas peb tsis coj li cov niag tub ceev xwm nyob Nplog teb na. Kuv rov qab muab hais los mus, peb cov Hmoob Amelikas tim no mas thaum peb tsis siv hwj chim no mas txoj cai yog Meskas tswj. Meskas kom koj ua li cas ces koj ua li ntawd, koj ua tsis tau tshaj na koj ua ces koj mag ntes kawg ib yam li tus tub ceev xwm Hmoob Thoj nyob Minnesota. Tab sis cov niag ntsej muag Hmoob nyob Phooj Xas Vas thiab lub teb chaws Nplog ua tub ceev xwm na, hnav cev niag ris tsho twb tsis muaj ib rab niag phom, twb tsis muaj mos txwv qhov los ua tso kev hem thawj mas Hmoob mas ntshai li ntshai xwb. Twb tsis yog ntes tub sab thiab, tseem nrog tub sab tuaj ntes cov neeg zoo, cov neeg meej pem zoo ib yam li Ntxawg Muas, mus siv lub teb chaws Nplog, raug cov tub sab ntxias mus tau tiv nkag lawv lub voj, ntiav txom loj lawv cov tub ceev xwm quas dev uas noj pam cooj khem noj nas tsuag no, tseem nrog cov tub sab tuaj ntes Ntxawg Muas thiab zoo no. Mas peb cov Hmoob Amelikas nej yuav tsum to taub hais tias cov niag Hmoob khav theeb khav txiv ntshaw lub meej mom ntshaw nom ntshaw tswv thiaj li siv lub a naj no rov qab los caij tsuj Hmoob Meskas. Tab sis pab tu siab cia kom lawv ua kom txog txog kom Hmoob Meskas no tu siab kom txog, tsis txhob mus yuav tej niag nkauj tej niag muam tej niag ntxhais tid kom lawv txom nyem mus, cia lawv tej ntxhais no rau Nplog thiab Nyab Laj thiab Suav coj pais tsoob kom pim tag tag, muab lawv caij tsuj ua qhev muab lawv ncaws, thaum ntawd tuaj quaj qw rau Hmoob Meskas yeej twg tseem mus pab thiab mas. Peb cov YouTuber ne muab tus ntsej muag Hmoob Meskas twg mus pab cov Hmoob Nplog noj quav na, peb yuav muab nws tha ntais kom nws puas tsuaj mus no xwb mas. Peb yuav tau koom siab koom ntsws, peb yuav tsum tsis txhob quav ntsej txog cov niag Hmoob Nplog no ib zaug ntxiv. Vim tias cov Hmoob Nplog no lawv tsis hlub peb Hmoob Meskas, lawv tsis xav tias peb yog Hmoob, lawv ua phem rau peb mas ua ti qia kiag ho. Ob tug niag Nplog no thiaj 14 15 xyoo nyiaj coj muab tau xwb na. Es lawv twb ntes tsis laib, tau muab twb tsis nyiam khe ntes, tseem yog cov niag pej xeem no pais ntes lawm es tau muab mas tuaj ntes li ntawd. Kuv ntseeg tau tias thaum coj mus txog tom qhov taub lawv muab tso, lawv tias coj mus kaw qhov chaw loj lawm no xwb ces paub tas. Ces lwm zaus ces ob tug me nyuam ntawd loj huab tawv tau ces Hmoob pais ncaj nws qhov chaw ces laig phom nws Hmoob hlwb dhia tas. Ho lawv tej ntxhais tej poj niam zoo nkauj mus ncaj ces ob niag me nyuam tub ntawd loj hlob laus txaus ces tseem muab cov poj niam Hmoob lij pim thiab muab tsoob kom pim tawg tag li ces hais tsis tau li ha. Leej twg tseem mus hais rooj plaub, ces yuav mus nrog Nplog ua plaub ces tus caj dab tu li xwb na. Cov niam nom loj npaum li txog loj los yeej muab nws tus nom pub. Zoo no has yus rov qab phem yus cov Hmoob ces txog thaum kawg ces yus ntsib txog luag tej los hais tias mab dub sawv doog tsis yog yus kwv tij kwv luag, yog yeeb ncuab xwb, yus Hmoob thiaj yog yus kwv tij yus tij. Tab sis yus rov qab tsuj yus cov kwv tij Hmoob ces tom ntej no peb yeej yuav pom xwb. Thaum twg Nplog liab thiab cov Suav liab thiab Nyab Laj liab no muab cov niag Hmoob nyob Nplog teb ntawd caij tsuj mas peb hnyo xwb. Tsis pub ib tug Hmoob Meskas no xa nyiaj mus pab li na. Kuv yeej xav kom lawv ua phem tas zog kom Hmoob Meskas no txhob nqa nqa nyiaj mus rau lub teb chaws Nplog ntawd kom lawv txom nyem mus. Txhob pab pab cov niag Hmoob Nplog tid cia kom tuag tshaib mus, cia kom cov neeg hais lawv hais neeg muab tsuj, tsuj cawg tsuj dev mas thiaj haum. Peb muab hlub dhau heev ces lawv cia saib tsis taus peb cov Hmoob Meskas, cov Hmoob Fab Kis, Hmoob Australia, Hmoob Canada. Yuav tsum cia lawv haiv neeg muab lawv tsuj, muab lawv tsim txom, lawv tsis muaj chaw pais lawm, peb mas peb tseem muaj Meskas, peb tseem muaj chaw mus. Cov niag ntsej muag tid mas yeej tsis muaj chaw mus li as. Dhau ntawm tus Nplog liab ntawd ces leej twg quav ntsej na. Mus tom Nyab Laj los Nyab Laj tsuj, mus pem Suav los Suav muab tsuj, mus tim Thaib los Thaib tsuj, Thaib tsis yuav thiab. Zoo na, mas cov niag Hmoob Nplog no yeej siab phem li yam, nej yuav tsum paub. Mas hnub no kuv yuav hais rau Npis Muas, Npis Muas koj ib txwm tham lus nyaum nyaum li Siv Yim Nrooj Neeb, ua cas koj tsis tawm tuaj tawm tsam nrog Txos Lauj na? Cov neeg mus ua phem rau ne, Txos Lauj mas koj twb hais tias qhob noom xwb, yuav tsum pais nrog Txos Lauj noj ib pluag su mas. Nqa koj cov nqaij qaib nqaij mos lwj ntawm ko Tuaj pais nphuav rau tom loj noj ib zaug sab qab cas zoo no. Yog tias Saub Ntsuab no ruam thiab Saub Ntsuab no tsis muaj nqaij li koj, tsis muaj nqaij mos lwj nqaij npua teb li koj muaj, koj mas koj muaj ntau nqa pais nthuav rau tom loj qhab nab noj, koj yeej paub ua li cas lawm mas. Es kuv tsuas tham li no xwb, tham no ntau tsam lwm tus yuav tsis tau siab thiab vim tias nyob rau Meskas teb no mas muaj ib co Hmoob Nyab Laj tuaj nyob rau lub teb chaws no coob kawg nkaus li thiab hos. Mas kuv tsuas tham tau li no xwb, sib ntsib dua thiab cov me kwv tij, cia seb tom ntej no zoo li cas os.